Deithor LAMPS atum pen akejoi pen sang keron pon. Daily Cast News Channel along Advertising Manager Karlitang Rukasen Kro Covid positive angthek pen bangso pirthe pen avetanglo. Deithor entry tax gate asai hem along rat aphan corona asatlang ke-en pon. HSW Minister Keshab Mahanta Diphu Medical College along nangkehumri. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sena. Pirthe angkangpi along puthot corona avur nangkeprat thujam ajok ASDMA atum pen kangkir padoponlo. Laso kangkir pen ajok kachongdat chot pen kecholong arat atum penang an akesung chetongpon nanglo. Laso aputhak mathaponsi MAC Richard Tokbi pen kapinkhatpon atengsi Deithor LAMPS atum pen entry tax gate asai hem along akejoi pen sang keronpon. Deithor LAMPS asai hem along amat ke sang ronponpedetlo. Athe rat kacheto-o along ke Covid protocol aron ateng pen sai klempon nangkoklo pusi Deithor LAMPS amaiphu Projen Rongpi pen pherangke athengno nangpachinidun. Laso sang keronpon along Director LAMPS kongchunbang Prodip Killing lapen Deithor LAMPS klembangphu atum anta chetodun. Hanboka pen pherangke Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Accha, thanji. Neli men Proyan Rongpi, kedo Angjok Hanse arong, pen neli along non amat kejoi ke pen keron adim do pulo dak bojar ahem kekimtang do, laso adim si keron kepajirpon padolo. To, chorolo. Ilitum pachini voi phak abangke la corona pu kedo pen ajoine abangke LAMPS along abangke pachiyeng pachiyeng pen ke padoponpesi arong arong pu sang han sita kedo-an ahormu lake kacheponrepji, kachepagrepji, laso alam abangsi nelitum chingvaisi secretary neli pen rong asor, rup asor pen chingvaisi, lasi nelitum arong tin sitame tang ili lin le chetang, lin kep le chetang, doctor ateng pen nelitum keponji aphansi nelitum kapathik ateng pensi ladak isi aprogram along pira alongsi laso arong angbong kedo-an akarsi nelitum keron pachetanglo. Chat jibon. Tangte. Regular jitu general sang nangkali pensi car ateng pensi lat abangke keron kebak pathikpontanglo. Neli ahin pen kachiningri abangke dak kelin kebak atum aphansi neli daito pilo. Labangso ateng pen ilin puta pakomri pen pabarri. Jitu hem konglong aphan abangke nelitum ta akejoi si kebak apot. Nelitum laso hem konglong anam amoi abangke sang ekbek pidunpo, labangsi alanglitum aphan pilo. Tangka poisa nelitum ne apot ta pidun thai ave. Pen nangtum la sang ekbek pen le, la gutei ahin sita padon pusi. Athe ke lake keduk kelak arat asang benong. Keduk kelak arat aphan nangji benong pu kachemat. Karlitang Rukasen Kro, Daily Cast News Channel along Advertising Manager klembangphu kedamtang penang an achiklo pen kapasi-i lapen kaprek akeso kecholonglok ajok doctor along satlang enponlo. Laso asatlang along alangliphan Covid positive pusi pangthekponlo. Alangli oxygen ta aber anangsun tuklo. Aphi DMCH along se chelangponsi keso memuchotlo. Lapen oxygen ta normal chevanglo. Bonta non aphi keso ketanthu ajok Vosik niphai 13, porphai 3 ra achitim alangli bangso apirthe pen che-o tekang buplo. Lapen alangli ahem asor lapen asomar banghini atum aphan ta che-o tekang buplo. Kaphere meme corona avur ahut doctor lapen nurse atum prekjam ahavar along rat atum aphan corona satlang enponbomlo. Lasonsi pini Vosik niphai 14 arni, lakha 25, Duarbagori constituency angkang Deithor entry tax gate asai hem along rat atum aphan corona satlang enpon. Laso asatlang ke-enpon ahut sa kachotiki along kachongdatdun atum an aphanta corona satlang enpon. Birta kiribom ahut anke bang 40 atum aphan corona satlang enponlo. La bang 40 angbong pen inut aphan corona positive angthek longponlok. Laso corona satlang ke-enpon along keton kelang saikhi atum sai kacheklemdun kemesen ajok corona satlang ke-enpon atum aphanta kachoro pajirpon. Hanboka pen pherangke Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Tekang dong Rongmi Rongphar. Rongmi Rongphar. Amen than iki ma? Amen ke, amen ti ma de. Bira Sing Rongphar de. Ante pini labangso district pen do, la gari kesolai atum, lason sa bagan kam keklem atum do, lapen la local atum do. Mat bang 40 anlo cheklong ta. Pini arnisi abangke pini bana. Itum badak baji 8 pen si kangni. Non ghonta 2 bak dopo. An, ano. Kalam. To choro lo. Pini Vosik niphai 14 arni, arni kangsam porphai 4 apor malom Assam Health and Family Welfare Minister Keshab Mahanta Diphu anvangsi Diphu Medical College along kahumri dam. COVID-19 aputhak ko-an asai klemponlong. Lapen laso ahut ICU COVID bedded hospital ta Minister Keshab Mahanta arideng pen ingpupon. Labangso ahut KAAC akehai CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng lapen HFW EM Khonsing Rongpi, DC, SP anparta department officer atum chetongdun. কম আছে, হ্ৰাস পাইছে আৰু ইয়াত কিছু আছে। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত আমি ব্যাপকভাৱে ভেকচিনৰ ব্যৱস্থা কৰিছোঁ আৰু আমাৰ ভেকচিনেশ্যনো আমি যথেষ্টখিনি বঢ়াবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ। গতিকে আমি আশা কৰিছোঁ যে আমি অতি সোনকালে সেইখিনি নিয়ন্ত্ৰণ কৰিব পাৰিম। আজি আপোনাৰ হেৰি যাতায়াতৰ ক্ষেত্ৰত ৰিলেক্সেশ্যনৰ কিবা সম্ভাৱনা আছে? আজি 14 তাৰিখ, গোটেই পৰিস্থিতি পৰ্যালোচনা কৰি কালি মানে কি কৰে আমাৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া। দীৰ্ঘদিনৰ আমাৰ প্ৰশ্ন, এইটো হৈছে যিবিলাক ৰেজিষ্টাৰ্ড ডক্টৰ, সেই ডক্টৰবিলাক ইয়াৰ পিছতে আছে, তেওঁলোকৰ আনকি সোমাই যোৱাৰ যদি কাপোৰ পানী তেওঁলোক সোমাব নোৱাৰে, থকা ঠাইতো মানে একোজন চকীদাৰো তাত থাকিব নোৱাৰে, তেনেকুৱা ব্যৱস্থা। এজন এজন এছিষ্টেণ্ট প্ৰফেচাৰ, যি প্ৰফেচাৰসকলে কৈছে যে আমি কেনেকৈ দিম, তাত তেওঁলোকে থকাৰ কোনো পৰিৱেশ নাই। এটা ৰুমতে দুভাগ কৰি দুজন এছিষ্টেণ্ট প্ৰফেচাৰ আছে, HOD আছে। গতিকে এই ব্যৱস্থাখিনি এই গোটেই ব্যৱস্থাটো আমাৰ মিনিষ্টাৰ হৈছে। আমি সেইকাৰণে তেখেতসকলক মিটিঙলৈ পঠাইছোঁ। গতিকে ড্ৰেইনেজ চিষ্টেমটো ঠিক কৰিবৰ কাৰণে। আৰু ইয়াত আপোনালোকে ভালকৈ জানে যে এই ঠাইটো অলপ ওখ ঠাই আছে। কনষ্ট্ৰাকশ্যনৰ সময়ত ইয়াত হয়তো ল' লেণ্ড আছিলে। কি ধৰণে নহয়, নহয়, ল' লেণ্ডেই আছিলে। নহয়, নহয়, নহয়। যিখিনি হস্পিটেল বহিছে, সেইখিনি ল' লেণ্ড, কাষত ওখ ঠাই। গতিকে ইয়াৰ অকণমান হয়তো জইণ্ট লিগামেণ্ট কিবা কম হৈছে, যাৰ কাৰণে সেইখিনি হৈছে। সেইখিনি আমি শুধৰাবলৈ এতিয়া আমাৰ এখন কমিটি মই গঠন কৰি দিছিলোঁ। মই দায়িত্ব লোৱাৰ পিছত তেখেতসকল কমিটিয়ে এতিয়ালৈকে দুবাৰ আহি চালে আৰু গোটেই বিষয়টো গুৱাহাটী IITত আমি ইণ্ডিয়াৰ টেকনিকেল বিভাগত তেওঁলোকে IITৰ লোকে আমাৰ এই পৰিস্থিতিটো নিয়ন্ত্ৰণ কৰিব পৰাকৈ নতুন এটা জইন কৰি দিছে। ছাৰ, আৰু এটা কথা, মানে আমাৰ ইয়াত CT স্কেনটো নাই, MRIটো নাই, তাৰ কাৰণে পাব্লিকে যথেষ্ট অসুবিধাৰ সন্মুখীন। আৰু এটা হয় যে আল্ট্ৰাচাউণ্ডটো বহুত, আল্ট্ৰাচাউণ্ড কৰিবলৈ হ'লে পেচেণ্টে এমাহমান মানে ৱেইট কৰিব লগা হয়, তেনেকুৱা ধৰণৰ। এই কিতাপৰ সমস্যা সমাধান কৰি দিব বুলি আমি আশা ঠিক আছে, আপুনি যিখিনি কৈছে, আজিয়ে মই এই বিষয়ে আলোচনা কৰিম। ছাৰ, আৰু এটা কথা, ইয়াত এটা অভিযোগ দিছে যে ইয়াত ঔষধ নাপায়। তাৰপাছত মানে গাৰ্জেনবিলাকে ফাৰ্মাচীৰ পৰা ঔষধ কিনিব লগা হয়। এনেকুৱা এটা অভিযোগ দেখা গৈছে। চৰকাৰী যিটো ঔষধৰ যোগান, সেইটো সকলোতে আমি সমানে দিছোঁ। গতিকে সেইটোৰ যদি কিবা অভিযোগ আছে, সেই আটাইকেইটা কথা আপোনালোকে মোক কোৱাৰ কাৰণে ধন্যবাদ। মই এতিয়া যিখন বৈঠকত আমি মিলিত হ'ম, আমাৰ সকলো থাকিব, CMO থাকিব, আমাৰ বিধায়কসকলো থাকিব, আমি গোটেই বিষয়টো এতিয়া আলোচনা কৰিম। আৰু ক'ভিডৰ সম্পৰ্কত অকণমান কওক। Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.